Eent von miene Schwoawasch es hia von Oasis. Lisbeth Neita äa Brooda, een jinjra Brooda, nich de jinjsta, een jinjra. Un wie haben hia aundre Jast. Un Wolf es hia. Ekj jleew, dee kjemt noch, ekj jleew, hee wont noch emma en Mexiko. Ieescht emol, wiels dit hia mol oppjebut wort, dan wia hee dee, waut hia dan aunjestalt wia fa dise Buildings hia buen, wiels dit hia mol aunjefongen wort. Soo, hee es nu een Stootje hia nich jewast, sajcht hee, wiels nich hia bie. Soo, nu vondoag es hee ons hia besieekjen komen. Un aul de aundre. Soo, welkom hia. Un wie wellen seenen, waut wie vondoag noch wada kjennen finjen en daut Wuat, waut ons kaun Moot jäwen un waut ons kaun halpen toom wieda läwen en dise Welt, wua wie bie läwen doonen. In the meantime, opp veieescht. Wie Dietsche, wie räden noch mol von opp veieescht. Ekj hab opp veieescht dit nu jedonen. Un dan sajen see, opp veieescht es fa de ieeschte 10 Joa. Woo lang es opp veieescht? Oba wan wie aun denkjen doonen, aun waut passieren deed to de Bibeltiet, un dan woo daut aula sikj romnämen deed, met aul dee Sacrifices, waut doa jeopfat musten, un aul daut, daut wia aules soont, waut doa in the meantime wia, daut wia aules soont, waut doa opp veieescht wia, oba daut wia niemols nich goot jenuach, om daut daut schaufen deed. Nu well wie mol gonen en Hebräa 9, well wie doa mol een bät seenen, waut wie doa finjen doonen. Hebräa 9, daut Kapitel. Un daut es sea interessaunt, woo daut hia en dit Buak en Hebräa, woo daut von beschräwen woat, waut see beläft haben un woo see Dinja jedonen haben un waut daut jebrukt haft, om daut to changen. Soo, dan fang wie doa aun en daut ieeschte Poat von dän Chapter, doa fangt et aun, woo see haben dän Tempel jehaut, de Sanctuary un de Tabernacle, nanen see daut hia, de Building, waut see jehaut haben. Un dan, wie weeten daut, daut de Building, daut wia daut ieeschte Poat doa, aun de groote, I guess wie kjennen sajen, wua et eene aundre Stow jäwen deed, de Gardien. Un dan doa hinja, doa wia dan daut Aulaheilichste, un waut see en daut ieeschte Plauz bennen, en de ieeschte Stow bennen hauden, doa hauden see de, opp Dietsch nanen wie daut de Bundeslade, nich soo, un doa wia en de Bundeslade, waut doa aules bennen wia. Un aul dee Dinja, daut haben see hia beschräwen, woo daut jewast es. Un dan, oba dan mau eemol dan sajcht hee hia, oba wie kjennen nu nich aul de Details, aule Eenzelheiten oppnämen von waut doa jewast es. Soo, wie kjennen seenen, daut es eene Stow jewast, een Jebied jewast, waut doa es sea, sea huach jehoolen worden. Daut wia doa, wua de Priesta kunnen nengonen, un daut wia, wua dee bloos dan kunnen nengonen. Un weet jie, waut interessaunt wia? Dee kunnen niemols nengonen en de Stow nen, besonda en daut Aulaheilichste, daut dee nich wudden Bloot metnämen. Doa must emma, emma, musten dee Bloot met doa nennämen, un daut Aulaheilichste, aundasch kunnen dee doa nich nengonen. Un dan, soo aus daut dan sajen deit, dee kunnen bloos eemol dit Joa nengonen. Helt junt daut mol äwa, nu mol een Jebied han, wua de Menschen, wua de Priesta, nich de Menschen, de Priesta, dee kunnen bloos eemol daut Joa nengonen un dan kunnen dee doa daut Opfa doonen fa de Menschen, om de Sind seenen to betolen doamet, daut must aules soo krakjt utjefigurt, woo daut aules must jedonen met daut Beest schlachten, met daut Bloot un met daut Fleesch un von Schop un von Kosen un von Beesta un, weet jie, aul daut, daut wia, fa mie, ekj mott sajen, daut mott sennen sea complicated jewast. Oba weet jie, daut wia in the meantime. Daut wia ea daut passieren deed, waut lota passieren deed, wan Jesus komen deed. Weet jie, un aul dise Dinja, daut wieren soone Dinja, dee musten jedonen woaren, soo steit, wäajens doa wia sest nuscht. Dee hauden goanich een aundren Rot. De Menschen, dee läwden en Sind, soo aus wie vondoag doonen. Un dee hauden goanich een aundren Rot, aus daut de Priesta, dee must gonen un dee must een Opfa doonen un dee must, doamet must daut bedakjt woaren un daut must betolt woaren. Oba daut wia een bät aula soo, soo aus wan daut bowen äwa wia, nich? Daut wia goanich, daut daut äa Jewessen, äare Conscience, daut daut halpen deed doafäa, daut dee rein jewoschen wieren doavon. Oba dit wia, waut see hauden, un daut wia aula bloos bät soon Dinkj, dit mott wie nu doonen, wäajen dit es, waut doa es, dit es, waut Gott sien Bunt es, un dit es, woo wie daut nu han. Weet jie, dan dän 11. Varsch, wan wie doa dan wieda gonen, doa sajcht miene Bibel, sajcht dee kjliene, doa es eene kjliene Äwaschreft, daut sajcht doa, daut Bloot von Jesus Christus. Soo, waut wudd daut brucken, ooda woo wudd daut faulen, wan mien Nomen doa nu wudd stonen, ooda wan dien Nomen doa nu wudd stonen. Un dit wia, daut sajcht hia, the blood of Christ. Dan sajcht et hia, when Christ came as high priest of the good things that are already here, he went through the greater and more perfect tabernacle that is not man-made, that is to say, not a part of this creation. See, hia wia, wua Jesus nenkomen deed. Hia wia, wua Jesus mau eemol komen deed. Un dan sajcht daut hia, un dee jinkj, un dee kjeem, ooda kjenn wie sajen, von väl jratre Städen, een väl jratret Hus, wua hee von komen deed. Un hee jinkj doa rut, hee jinkj doa derch disen Tabernakel, sajcht daut hia. Un dan sajcht daut hia, dee wia nich jemoakt von Menschenhenj. Soo, dan kjenn wie ons daut aul een bät äwatalen. Dan kjenn wie ons daut aul een bät väastalen, wäa Jesus wia. See, dis Tabernakel, waut hia opp Ieed wia, daut wia fa de Huagepriesta. Daut wia fa dee, waut doa kunnen eemol daut Joa nengonen un een Opfa doonen. Doa hinja daut Aulaheilichste, doa kunnen dee nengonen fa eemol daut Joa. Oba hia nu, nu sajcht et hia, nu kjemt daut Bloot von Jesus Christi. Soo, un hee kjeem derch dän Tabernakel, hee kjeem von dän Tabernakel, kjenn wie sajen, waut doa nich jemoakt wia von Menschenhenj. Weetst du, dan gonen mie de Jedanken derch von Johanes 14, een Chapter, waut mie emma sea väl wieet es, wua daut sajen deit, daut wie haben eene Städ es reed jemoakt fa ons, waut doa nich es jemoakt von Menschenhenj. Weetst du, dan weet wie daut aul, wan daut nich jemoakt es von Menschenhenj, daut es perfekt. Hia opp de Ieed hauden see dän Tabernakel, dee wia von Menschenhenj jemoakt, oba dee wia soo heilich, un daut Aulaheilichste doano, weetst du, daut ieeschte Poat wia heilich. Oba daut hinjaschte Poat wia noch daut Aulaheilichste. Soo, daut wia soon Dinkj, I mean, wee hee die, wan du doa wurscht nengonen, nich? Wurscht du woll secha nich läwendich rutkomen. Un soone Dinja es daut. Soo, nu hab wie hia Jesus Christus, hee kjeem, un hee kjeem von eene Städ, wua doa nich mol, daut wia nich mol von Menschenhenj jemoakt, daut wia nich Poat von dise Creation hia opp dise Ieed, daut wia waut gaunz Besondret. Soo, dan wuarom kjeem dee? Soo, aul dit aundre, waut wie nich jehaut hauden, waut wie jehaut haben, well, wie nich. Oba de Menschen, waut daut jehaut hauden von de Bibeltiet aun, von wiels Moses läwen deed, nä, waut Moses aules beläwen deed, woo hee aules must Menschen emma dietlich moaken, waut dit wia un waut daut wia. See, daut wia bloos opp fa ieescht. Un nu, met eemol, nu wia daut derch, nu kjeem Jesus Christus un hee kjeem soo aus een perfect Laum un daut wia reed jemoakt worden, om daut dit aula wudd wajchjenomen woaren. Weetst du, dan weet wie daut, waut hia passieren deed met daut Aulaheilichste. Waut passieed met daut? Wiels Jesus ieescht jekomen wia, dan wiels hee ieescht sien Läwen derch wia opp dise Ieed, dan wiels hee dan eemol aum Kjriez stoawen deed, waut passieed? Wiels hee stoawen deed. Doa sent waut kjliene Dinja sent doa oppjeschräwen doavon. Ekj wensch, doa wia väl mea von en Details oppjeschräwen, waut passieren deed, dee Tiet. Oba een Dinkj saj ekj gaunz kloa, wiels hee stoawen deed, dan reet daut opp. Dee Gardien, dee wort opjemoakt. Un dan wia daut foadich, wia daut Tabernakel, daut Jebied, de Tempel, waut emma daut nanen doonen, daut wia nu jewast. Daut wia nu foadich. Daut haud nu sien Poat jedeent, waut daut sull deenen. Dan sajcht et hia, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all, once for all by his own blood. Soo Moses, ekj saj Moses, de Hoogepriesta, wäa emma daut dan es jewast, waut dan in charge wia, Moses es väl de Bank jewast, oba wan dee dan wudd sennen en daut Aulaheilichste nenjegonen, hee haud emma Bloot met. Bie wäms wia daut? Daut wia von irjent een Tia. Oba nu kjeem Jesus un hee jinkj en daut Aulaheilichste nenn un hee haud sien ieejnet Bloot, waut hee met haud. Weetst du, daut wia soone groote Change, waut daut jäwen deed. Un hee muak daut dän Wajch foadich. Soo, hee deed nich von een Kaulf daut metnämen, hee deed sien ieejnet Bloot, deed hee metnämen. Having obtained eternal redemption. Soo, met dit jeef hee ons de Eewichkjeit, daut wie kjennen en de Eewichkjeit nenkomen derch am, the eternal redemption. The blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean sanctify them so that they are outwardly clean. Soo, dit es waut Moses deed. Moses, hee neem daut Bloot, dan deed hee met daut Bloot, deed hee äwaspretzen, äwa aul daut waut doa wia. Daut hieet sikj soo, dee hauden must, daut waut en daut Aulaheilichste bennen jewast, aul daut waut dee hauden jebrukt toom äare rituals, äare ceremonies doonen un aul daut, daut hauden dee aula, aul daut waut dee jebrukt hauden, daut hauden dee aula must met dit Bloot bespretzen. De Menschen, daut sent jewast, un aules hauden dee soo bespretzt. Oba dan sajcht et hia, daut haft bloos von butakaunt, haft daut eene Meenunk jehaut, daut haft von butakaunt sullt eene Reinheit jäwen äwa dee. Dan sajcht et en dän 14. Varsch: How much more then will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that lead to death, so that we may serve the living God. Soo, wan daut dan to dee Tiet haft toojeräakjt, wan daut jeschauft haft, daut waut see dan jedonen han, dee Wajch soo see daut dan jedonen han, daut Bloot von de Tieren waut see jebrukt han, un aul daut Ruak waut see jebrukt han, waut emma see dan jedonen han, wan daut haft jeschauft, sajcht et, woo väl mea, woo väl mea woat daut doonen, wan Jesus Christus sien Bloot woat jebrukt woaren, toom ons rein moaken, toom onse conscience, ons Jedanken rein moaken von daut, waut doa leiden deit toom Doot. Soo daut du un ekj kjennen een läwendjen Gott serven. Okay, woo weet wie daut nu, daut wie een läwendjen Gott serven doonen? Emma wada, ekj hab aul mearmols von jerät. Woo weet wie daut, daut wie een läwendjen Gott serven doonen? Ekj hab am noch niemols jeseenen. Ekj hab am noch niemols kunt aunfoten. Oba woo weet wie daut dan? Waut sajcht daut hia? Daut sajcht hia, de Jeist. Eternal Jeist, de Spirit waut doa es. Derch dän, dee deit ons daut to weeten, dee deit ons daut sajen. De Heilje Jeist es jekomen, toom ons de Dinja openboaren, toom de Dinja ons sajen, waut doa passieren doonen un waut doa passieren sellen. Daut haud wie veleicht, aus daut eene Sindach, eene Wäakj trigj wia, waut wie doavon räden deeden. Oba dan sajcht hee, for this reason, Christ is the mediator of the new covenant. Wäajen dit waut hia passieren deed, daut aul dit Oole, waut doa jedonen wort, wie nanen daut oolt, wan daut wia to de Bibeltiet nich soo, aul daut waut doa jedonen wort, daut waut doa jeschlacht wort un daut waut doa jeopfat wort, daut wort wajchjedonen, wäajen daut wia daut oole Bunt. Nu kjeem daut niee Bunt nenn un daut wia Jesus Christus. Nu sajcht daut hia, doawäajen, wäajen daut dän Wajch passieren deed, nu es hee dee waut tweschen ons un Gott es. Wan wie vondoag, wie han vondoag Menschen waut doa dolmatschen doonen fa aundre, dee doonen fa aundre räden. Un dan es daut de Tweschenhandla. Wuarom? Wäajen dee weet de Sproak toom räden. Un hia es Jesus. Hee kjeem nenn, wäajen hee deed daut oole Bunt wajch. Hee neem daut, waut doa emma wia, daut Bloot, waut doa vegoten wort von Tieren, daut neem hee wajch, daut wia daut oole Bunt, dan neem hee sien Bloot, dan deed hee daut jäwen. Un dan wia hee de Tweschenmedla. Daut pausst soo sea fa een toop, es daut. Nu wia hee de Tweschenmedla. Soo nu vondoag, nu go wie no am. Wäajen hee haft daut jedonen fa mie. Hee wia dee, waut daut moaken deed fa mie, toom daut ekj kunn am serven, toom daut ekj kunn daut eewje Läwen han. Dan sajcht et hia, that those who are called may receive the promised eternal inheritance, now that he has died as a ransom to set them free from the sin committed under the first covenant. Sea, sea interessaunt, daut daut dän Wajch haft passieet. Nu haft hee daut foadich jemoakt, nu haft hee ons jeroopen un haft daut mäajlich jemoakt. Nu sent wie, nu doo wie oawen. Nu doo wie daut Poat oawen von am, toom daut wie daut Rajcht han, daut waut hee betolt haft fa ons, daut hee jestorwen es fa ons. Dee Sind, waut doa es jedonen worden, aul ea daut niee Covenant wia. Wiels daut oole Covenant noch wia, de Menschen, waut doa ea läwden, dee Sind, dee wort aula betolt, wiels Jesus komen deed. Soo sajcht daut hia gaunz kloa, daut sajcht, now that he has died as a ransom to set them free from the sins committed under the old covenant, the first covenant. Soo, daut wia de ieeschte covenant wia doa. Un daut wieren de Jesazen, waut Moses haud. Un nu sajcht daut hia, even dee waut dan han Sind jedonen, dee sent hia unjajekomen unja daut niee covenant un hee haft daut aula betolt. Kaun eena daut äwahaupt em Vestaunt aula metkjrieen? Kaun eena daut aula vestonen, waut daut aula meent, woo daut aula passieet es? Ekj hab sea, sea väl jeläst dise latste Wäakj. Doa wieren soo väl Dinja, dee wull ekj soo jieren vestonen kjennen. Un daut felt sikj emma wada soo, doa sent Dinja mank. Na, woo es daut dan jewast? Woo es daut dan jewast? Un weet jie, dan mott eemol, dan mott eena denkjen, daut Oole, daut es aula wajchjegonen. Aul daut Oole, daut es aula wajchjegonen. Dit, waut wie nu haben, daut es aules nie, wäajen Jesus Christus sien Bloot jäwen deed. Un dan rät hee hia von een will. Wie weeten, waut een will es, nich soo? Opp Dietsch räden see von een, ooda opp Spaunisch räden see von een Testament moaken. Oppschriewen, waut mient es, un dan waut woat passieren met daut, wan ekj hia wajch sie. Wanea jeit daut en effect? Wanea jeit daut, daut daut jelich es? Daut sajcht hia, well wie seenen, waut hia sajcht. In the case of a will, it is necessary to prove the death of the one who made it. Wan wie een will han, daut sajcht hia dan, daut mott jeprooft woaren, daut dee, wäa daut jemoakt haft, daut dee jestorwen es. Well wie seenen, waut wieda sajen deit. Because a will is enforced only when somebody has died. Daut mott dan enforced gonen, daut mott dan jelich sennen, dee waut jestorwen es, wan ekj een will moaken doo, wan ekj jestorwen sie, daut es wan daut enforced gonen deit. Nich soo, daut es wan daut eemol available es. It never takes effect while the one who made it is living. Weet jie, waut dit hia rutbrinjt, daut Jesus Christus, hee kjeem. Un soo lang aus hee läwen deed, dan wia dit noch nich passieet. Soo lang aus hee noch läwen deed, dan wia de oole Tabernakel, dee wia doa noch. Aul dee offerings, dee musten noch aula jedonen woaren, wäajen hee wia noch emma opp de Ieed, daut wia noch nich passieet. Un aus hee jestorwen deed, dan jinkj daut aula wajch. Daut jinkj aula wajch. Un dan wia daut, daut hee jestorwen wia, daut wia foadich jemoakt. Dee promises, daut kjenn wie sajen, dit es een will, waut hee jemoakt haud, een promise, waut hee jemoakt haud met ons. Dit es, waut doa passieren woat, wan ekj woa jestorwen sennen un oppjestonen, dan ha jie derch mie, ha jie daut eewje Läwen. When Moses had proclaimed every commandment of the law to all the people, he took the blood of calves, together with water, scarlet wool, and branches of, waut daut Wuat, ekj kaun et nich gaunz, nä, weet nich, aus ekj daut rajcht sajen doo, hyssop, and sprinkled the scroll and all the people. Soo, dit wia, waut Moses deed. Daut wia daut oole Jesaz, daut Bunt, waut doa wia von Moses siene Tiet noch. Hee neem daut Bloot von de Kjalwa, hee neem daut, mixed daut met Wota, hee neem daut roode Woll, ekj weet nich, waut daut doamet to doonen haft. Hee neem eene Sort Asta, dan deed hee de Menschen en de scroll, waut doa wia, daut Lässtoff, waut see hauden, waut see dan brukten toom läsen, aul daut, daut must aula jesprinkelt. Woo complicated es daut jewast? Kaun wie seenen, waut daut aula jebrukt haft, om daut, daut daut schaufen deed. Un daut wia bloos opp fa ieescht. That was just in the meantime, wan doa wia sest nuscht. Un see deeden daut emma wada, un see deeden daut emma wada. Un see hilden doa faust aun, wan daut wia aules, waut see hauden. He said, "This is the blood of the covenant, which God has commanded you to keep." Soo, dit es de covenant. Dit es daut Bunt, waut Gott säd, dit sell jie doonen un dit sell jie hoolen. In the same way, by sprinkling with the blood, both the tabernacle and everything used in its ceremonials. Soo daut wia aul daut, waut doa bennen wia, aul daut, waut see brucken deeden, daut must aula jesprinkelt, daut must aula doaderch, must daut soo heeten, nu wia daut rein jemoakt. Woo wudd wie daut vondoag doonen, wan wie vondoag sullen, sent daut doonen, toom Kjoakj han, toom waut emma wie vondoag Toopkomes han, en Gottesdeenst, woo wudd wie läwen, wan wie daut aula sullen doonen? Truck voll Kjalwa buten han un Vee han un schlachten un Bloot nämen, daut Bloot nendroagen, daut räakjren un daut, daut wudd een bät complicated sennen, nich? Oba daut wie aules waut see hauden. Doa wia sest nuscht. Daut wia de eensje Wajch waut see hauden, om daut see kunnen daut doonen waut Gott von an velangd haud. Gott haud daut jemoakt, daut Bunt dan, met Moses. Wäajen, doa wia noch nich een Laum reed. Doa wia noch nich een Sacrifice reed, waut doa wudd komen. Un daut dieed ne Tiet, bat Gott met eemol daut Sacrifice haud reed jemoakt. Un daut kjeem ut daut Aulaheilichste. Von ut daut Aulaheilichste Tabernacle, kjenn wie sajen, wua daut von rutkomen deed, un daut wia perfect. Un dan jeef daut changes. In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness. Daut wia von the beginning, waut wie läsen doonen em Goaden, wua Adam un Eva wieren, wiels de Sind aunfangen deed, daut ieeschte waut doa passieren deed met Sind, doa wort Bloot vegoten. Wiels Adam un Eva ieescht jesindicht hauden, dan wort doa Bloot vegoten, toom daut Lada nämen von daut Tia, toom an bedakjen, toom an Kjleeda moaken. Daut es wua daut aunfangen deed, wua doa must Bloot vegoten fa Sind. Un since emma es daut jewast. Emma, emma, wada un äwa un äwa. Bat Gott daut perfect Laum haud reed jemoakt. Un dan kjeem daut, daut wia Jesus Christus. Un dan wort sien Bloot, daut hee sien Bloot neem, un dan jinkj hee un deed daut vejeeten. Un dan wia et foadich. Un daut brukt nich mea jedonen. Daut brukt nich noch wada jedonen. Daut haft hee eemol jedonen un hee haft daut foadich jemoakt. Soo daut sajcht hia gaunz kloa, daut sajcht: "And without shedding of the blood, there is no forgiveness." Daut wia de eensje Wajch waut doa wia. It was necessary then for the copies of the heavenly things to be purified with these sacrifices. But the heavenly things themselves were better, with better sacrifices than these. Soo daut waut doa, daut nant hia copies. Soo de tabernacle waut doa wia, daut wia bloos een copy von daut waut doa woarhauftich wia. Von wua Jesus von häakjeem. Daut wia bloos een copy doavon. Un daut must aula rein jemoakt woaren. Oba dan sajcht et hia, but the heavenly things themselves. Daut waut daut Himmlische selfst es. Un daut wia Jesus Christus. But the heavenly things themselves with better sacrifice than these. For Christ did not enter the man-made sanctuary that was only a copy of the true one. Christ did not enter. Jesus Christus, sajcht et hia, es nich derch dän Tabernacle derchjegonen, waut doa von Menschen hinjemoakt es. Ekj haud niemols ea jehieet, niemols mea ea aun jedocht, daut Jesus nich es en dän Tabernacle nenjegonen, waut see hia von schriewen doonen. Daut sajcht hia, Christ did not enter the man-made sanctuary that was only a copy of the true one. He entered heaven itself now to appear for us in God's presence. Hee jinkj un hee deed en daut Himmlische nengonen. Hee entered in heaven itself. Dan sajcht et hia, now to appear for us. Fa ons kjeem hee em Himmel nenn, ver Gott, en onse Städ. Fa die un mie deed hee daut. Un hee jinkj ver Gott, toom sikj wiesen ver Gott en onse Städ. Wäajen wie kunnen daut nich. Wie aus Menschen, wie kunnen daut nich. Wie kjennen daut nich, wäajen wie hia noch opp Ieed läwen. Nor did he enter heaven to offer himself again and again. Hee jinkj nich em Himmel nenn, daut hee wada wudd komen, un daut hee sikj wada wudd hanjäwen un wada wudd hanjäwen. Woo foaken deit een Mensch stoawen? Woo foaken doo wie stoawen? Bloos eemol, nich? Daut es waut hee jesajcht. Hee deed nich wada un wada. The way the high priest entered the most holy place every year with blood that was not his own. Dit es aundasch. Jesus Christus deed aundasch. Hee deed daut eemol. Un dan wia daut foadich. Aundasch aus de Hoogepriesta deed, Joa efter Joa. Woo väl Joa deeden dee daut? Woo väl Joa haben dee daut jedonen? Daut motten dee aul haben de Gleis utjeklinkt. Dit es waut wie doonen, un dit es waut wie doonen, un dit es waut wie doonen, un dit es waut wie doonen. Joa efter Joa. Un Gott sach daut nich fa goot aun. Daut schauft nich, daut schauft nich. Then Christ, who have had to suffer many times since the creation of the world. Soo, wan daut es, daut wudd sennen jewast met Jesus. Ekj hab ons daut äwatalen. Wan Jesus haud sullt jieda Joa, eemol daut Joa komen, soo aus see en daut Aulaheilichste nengonen deeden, toom doa daut Bloot opfren, de Kjalwa opfren. Wan Jesus daut haud sullt doonen, dan haud hee sullt eemol daut Joa komen opp de Ieed. After hee daut eemol jedonen haud, dan haud hee sullt eemol daut Joa no daut doonen. Oba jieda Joa komen, jieda Joa komen. Un daut wia nich waut et schaufen. Daut wia nich Gott sien Plon. Gott muak daut foadich met daut eemol doonen. Un dan, hee deed daut met sien eejnet Bloot, daut hee daut foadich muak. But now he has appeared once for all at the end of the age to do away with sin, this sacrifice of himself. Soo hee haft daut foadich jemoakt, daut eemol jedonen, toom sien Bloot hanjäwen, sien Läwen hanjäwen un sikj selfst hanopfren un daut Sacrifice jäwen fa de Sind, toom de Sind wajchnämen fa de gaunze Welt. Daut es een Deel, nich soo? Bloos wie Menschen, waut hia, waut wie ons kjanen, dan sent aul eene feine Grupp, nu rät et hia von de gaunze Welt. Woo wiet es daut? Just as man is destined to die once. Soo daut es ons jesajcht. Ons es daut väajesajcht worden, ons es daut, finj en de Bibel, daut wie woaren een Dach waut doa sennen, daut wie woaren stoawen. Un wie weeten daut, waut passieren deit, wan een Mensch jestorwen es, waut dan passieren deit. Un hee sajcht daut hia, ons es daut väajesajcht worden to die once. Un waut dan? Waut dan? Dan sajcht et hia, and after that, to face judgment. See, no däm Doot, weet jie, daut aula to vestonen, nich soo? Wan wie doot sent, dan sent wie doot. Wie weeten, waut passieren deit. Wie haben daut foaken jeseenen, haben foaken beläft. Met onse Frind un Elren un Jeschwista, waut sent wajchjestorwen. Wie weeten, waut passieren deit. Dee stoawen, un dan woat dee em Grauf nenjedonen, un dan sent dee wajch. Oba hia sajcht hee nu, after death, dan woa wie judgment trafen. Waut es een judgment? Waut meent daut, wan wie een judge trafen doonen? Waut deit een judge? Dee deit fa ons välemol deciden, nich soo? Waut nu wieda passieren woat. Vondoag opp de Welt es et schauft nich, dan motten see ver een Judge komen, haben see waut veschuldicht un dan haben see een Judge, dan sajcht de Judge, nu woascht du soo un soo lang woascht nu em Jail sennen, ooda soo wieda, nich soo? Dit es de Strof, waut du nu kjrieen deist fa dit, waut du jedonen hast. Oba daut es hia opp dise Welt, wua wie noch läwen doonen. Daut es soo väl aundasch. Aus wan hee sajen deit, wan wie doot sent, dan no dän Doot, dan kjemt de judgment. Weet jie, un doawäajen ha wie dit hia, daut wie daut kjennen seenen, waut daut jebrukt haft, toom daut du un ekj kjennen frie sennen, daut wie kjennen reed sennen un reed moaken fa dän Dach, waut wie woaren dän Judge trafen. Weetst du, waut krakjt deeselwja Judge sennen, waut doa, wua wie hia von läsen doonen, waut doa komen deed. Un waut doa nich hia derch dise Welt, derch aul daut derchgonen deed, derch aul de Opfren, waut doa wort jedonen. No, hee kjeem, dan deed hee sikj selfst hanjäwen, un dan säd hee: "Nu sie jie frie. Wan jie mie woaren aunnämen. Wan jie mie woaren jleewen, dan sie jie frie." Weetst du, daut es, wua wie vondoag opp läwen motten. Wie motten doafäa läwen, daut wie disen Judgment Day, disen Judge, de Dach waut kjemt, waut wie am woaren träfen, daut wie woaren reed sennen fa dän Dach. Daut es, wua om daut vondoag gonen deit. Daut es, wuawäajen wie vondoag läwen doonen. So Christ was sacrificed once to take away the sins of many people, and he will appear again the second time. So hee haft daut eemol jedonen, om de Sind wajchtonämen. Hee kjeem. Hee jinkj daut aula derch. Un dan sajcht hee hia, dee woat daut tweede Mol komen. To waut woat hee daut tweede Mol komen? Toom wada han opfren, toom wada sacrificen, toom wada sien Bloot vejeeten? No. Hee sajcht, and he will appear a second time, not to bear sin. Nich toom de Sind äwanämen. Daut haft hee eemol jedonen, dan es daut foadich. But to bring salvation to those who are waiting for him. Toom tweeden Mol woat hee komen, toom dan woat hee ons de Radunk jäwen. Fa wäm? Fa wäm woat hee de Radunk jäwen? Dee, waut no am luren doonen. Waut gonen mie fa Jedanken derch, wan mie dee Jedanken, wan ekj mie doa nenloten doo, wan hee woat wada komen? Un ekj woa am träfen. Wie hauden daut latst, wie woaren am seenen, soo aus hee es. Waut fa Jedanken gonen ons dan derch? Feel ekj soo, daut ekj sie okay? Ha ekj aul miene Papieren, ha ekj dee aula reed, toom dee hanlajen un sajen: "Kjikj mol, dit ha ekj aula jedonen. Hia ha ekj evidence von waut ekj aules jedonen ha." Ooda, weetst du, ekj proow daut dan een bät soo väatolajen, soo aus wie hia opp dise Ieed läwen doonen. Sent wie reed, toom daut to nämen? Un lua wie no am? Lua wie no am? Weetst du, daut es de Froag. Wan wie nich no am luren doonen, dan woa wie daut mäajlich moaken, daut wie kjennen sajen: "Soo, nu sie ekj reed, dän Judge to bejäajnen." Weetst du, vondoag, wan wie aul dee Dinja, waut hia opp dise Welt aungonen doonen, un soo sea väl mol dan hieet eena daut, de Mensch, dee haft nuscht nich reed, om dän Judge bejäajnen. Dee haft kjeene Chance, met dit wieda wajch to gonen, met waut dee em Trubbel es. Dee woat bloos siene Penalty kjrieen un dan es dee em Jail, nich soo? Krakjt soo es daut, wua wie, wan wie woaren onsen Judge, dee woat toom tweeden Mol woat komen. Weetst du, daut es ons Judge. Wan dee haft, wua wan daut ons Judge es, wan wie läsen daut soo gaunz kloa, hee es de Mediator, hee es tweschen ons un Gott, fa daut waut hee jedonen haft fa ons. Soo nu es hee ons Judge jeworden. Wan hee es ons Tweschenhandla. Un wan wie am trafen woaren, un wan wie nich woaren reed sennen, toom am trafen, waut woat hee sajen to ons? Waut woat hee sajen to ons? Wie weeten waut krakjt, nich soo? Oba de Bibel sajcht, dan woat hee sajen: "Ekj kjan die nich. Von wua kjemst du häa?" Weetst du, daut es wua daut om gonen deit. Daut es wua daut om gonen deit hia vondoag opp ons, dit Läwen waut wie läwen doonen. Toom daut wie woaren reed sennen, toom dän bejäajnen, onsen Rada, ons Judge, ons Mediator. Wie kjennen Nomes nanen, soo väl aus wie wellen, daut traft am aula. Wäajen hee kjeem un hee deed sien Bloot nämen un hee jinkj derch aul daut Heilichste derch un hee jeef daut han, toom daut hee kunn tweschen ons un Gott sennen, toom daut hee kunn sajen: "Kjikj mol, hia es de Chance. Derch dit hast du Chance, wan du west." Woa wie dän Chance woanämen? Woa wie oppstonen fa een Schlussjebäd? Voda em Himmel, dankscheen fa dise Jeläajenheit, noch wada dise Bibelvarschen äwa to gonen. Doa es soo väl bennen. Wie kjennen seenen, waut daut jebrukt haft, wiels daut oole Bunt doa wia. Un dan kjeemst du, un dan muakst du daut aula foadich, daut aul daut, waut doa emma aul fa Joaren emma jedonen wia worden, daut daut kunn wajchjenomen woaren, wan du deetst daut met dien Bloot selfst betolen. Du brukst kjeen Kaulf, du brukst kjeen Boll, du brukst kjeene Kos, du deetst daut bloos selfst met dien Bloot. Kaun sennen, daut wia nich eefach, oba daut es waut doa passieren deed. Un nu es daut soo väl eefacha fa ons jeworden, daut wie die kjennen aunnämen. Halp ons, daut wie daut kjennen em Gloowen doonen. Un daut wie kjennen die em Gloowen aunbäden. Wan wie kjennen die goanich seenen en Persoon. Wie kjennen die goanich aunfoten. Oba wie haben dän Heiljen Jeist un dee sajcht ons daut äwa un äwa un wada un wada, daut du doa best, daut du ons halpen deist. Jeff ons de Krauft un jeff ons dän Gloowen, waut ons fälen deit, om derch dise Welt derchtogonen. Un daut wie woaren reed moaken fa dän Judge, waut du best, waut du woascht sennen, wan du woascht komen. Nich om de Sind oppnämen, oba om ons seenen, waut wie jedonen haben. Halp ons, Lord, daut wie woaren daut jedonen haben, waut wie weeten, waut de Bibel sajen deit, waut wie sellen doonen. Dankscheen, Jesus. Amen. You may be seated. Dankscheen, Pastor Diedrich. Sea wieetvolle Kapitel en de Bibel. Ekj sie sea dankboa fa de Opfa, waut Jesus fa mie jedonen haft un fa die jedonen haft. Hee haft sien Poat jedonen, ons Poat es nu daut auntonämen, daut to jleewen, waut hee jedonen haft. De Sinden vejäft. Jistren, vondoag un morjen. Un daut es de goode Norecht. Un en daut goode Norecht kjenn wie läwen. Soo, ekj wensch junt eene feine Wäakj. Wie haben Care Groups dise Medwäakj. Un doa woat nich Jugend sennen fa eenen Moonat, ooda bat Oktoba enne. Un dan, waut noch? Wie haben August dän 31. hab wie hia Faspa. Soo, wensch junt eene goode Wäakj. Denkjt aun, wie läwen en daut niee Bunt un wie kjennen eene